Dwi'n hoffi bod yn garedig. Mae Macsen yn helpu Lily, ei chwaer fach, i chwilio am ei hoff dedi hi. Ond does dim sôn amdano yn un man. Dyna beth caredig i'w wneud. Mae Eira a Seren yn ffrindiau da. Mae Eira yn gwneud yn siŵr nad yw Seren yn gwlychu. Mae hi'n meddwl am sut gallai Seren fod yn teimlo. Ar y traeth, mae Seren yn rhannu ei bwcedau rhaw a Dylan, ei chefnder. Felly mae Dylan yn teimlo'n dda. Mae bod yn garedig yn gwneud i Seren deimlo'n dda hefyd. Mae bod yn garedig yn heintus. Mae'r ffrindiau hyn i gyd yn rhannu ei dillad glaw fel y gallan nhw chwarae'r tu allan. Pan fyddi di'n garedig i bobl eraill, efallai byddon nhw'n garedig hefyd. Rwy ti'n creu cadwyn o bobl garedig. Yn y parc, mae Lewis yn helpu Martha i ffrind ar ôl iddi lithro oddi ar ei sgwter. Mae'n dangos iddi ei fod yn poeni amdani. Beth fydde ti'n ei wneud tasai dy ffrind di'n cwympo? Mae Jack yn rhoi carreg fach mewn jar bob tro mae'n garedig wrth berson arall. Mae'n gwneud i ffrind wenu. Mae'n rhannu tegan. Mae'n rhoi cwtsh i'w chwaer. Wrth fynd am dro, edrycha am bobl sy'n gwneud pethau caredig. Dyfala beth. Daeth Macsen o hyd i dedi Lily wedi'r cyfan. Faint o bethau caredig rwy ti wedi gwneud heddiw?